Happy Fiesta iti year 2025. Agbiag ti ili tayo nga Tayum, agbiag tayo nga Tayumenians, we keep dreaming. Tapno dagidiay arapaap tayo ket agbalin nga realidad iti masangoanan ken iti naunday pay nga panaon. Tayum, oh Tayum, homeland of Tayumenians. Tayum, oh Tayum, our beloved honor and pride. Tayum, oh Tayum. Nagduduma a barangay, pagadalan ken sekta, nagkaykaysa dagiti Tayumeños para ti maymaysa a kolor, maymaysa a tradisyon, maymaysa a kulay ti kultura, para iti naragsak a panagpesta iti ili ti Tayum. Happy Indigo Festival! Narugian ti kaaldawan ti piesta iti Tayum, babaen ti nasantoan a misa a sagut para iti patron saint iti ili, a ni Saint Catherine of Alexandria. Napasarunuan daytoy babaen ti naanayas a Grand Float Parade nga indauluan ni Mayor Glenn Eduarte, dagiti opisyal ken empleyado ti LGU Tayum. Nakirambak pay dagiti national agencies, dagiti opisyal ti barangay, dagiti manursuro ken estudiante, nagduduma nga organisasyon, ken dadduma pay a bisita. Babaen daytoy a selebrasyon, makita ti panagkinnamayet dagiti Tayumenians. Iti un-unana nga tiempo ngamin no panagfiesta, kunam ket rambak iti ili. Rambak no aniaman iti naaramidan iti ili, ti unos iti tallo nga, ti unos iti daytoy nga tawen. Iti naaramidan ti ili, unos manipud iti January agingga December, ket adu nga parabur nga naggapu ken Apo Dios, umuna, siempre, ken iti achievement met iti pageskuelaan ken kangrunaan nga achievement iti munisipio, ilimi nga Tayum. Usar dagiti nakukulay a costumes, naisem nga impabuya dagiti estudiante ti siglat ken talentoda iti drum and lyre presentation. Ti Indigo Festival ket nagtaud mismo iti pakasaritaan iti ili a Tayum. Daytoy Apo Tayum ket naadaw iti tayum-tayum plant. Nga daytoy Apo nga mula ket masarakan ditoy nga panawen, adda kadagiti banbantay. So our ancestors began this one, nga iti na-discover da, daytoy Apo nga mula nga tayum-tayum plant nga ditoy bulongna Apo kasla bulong iti marunggay. Idin nakitadan nga no iti naibabaden Apo iti danum ket agbalin, ma'am, nga kulay indigo. So, they had their experiment wherein this color isu ti inkulayda kadagiti white fabrics idi. Isu daydiay metten ti inar-aramiddan, isu daytoy iti nangpatibker iti creativity da, their artistry, kasta pay metten iti creativity da. Ti kulay indigo ket mangisimbolo ti kinatalged ken kinapakumbaba a mangsarming iti ili ti Tayum. Jessica Boreta, Balitang Solid North.